harto cariño por la tierra. Y esta herencia misma también es como ese cariño de agradecimiento, también de amor por los abuelos que cuidaron la tierra. Para mí también cuidar la chagra es cuidar la vida, porque mis abuelos me habían hablado, me habían explicado, ¿no? Yo primero así como que pequeña, creciendo el contexto, ¿no? Sembrando, viendo las flores, ¿no? Los animales, y sentía mucha alegría, sí, y la he seguido sintiendo, sí. La familia es importante porque dentro de la familia siempre acá hay músicos. Mi papá, por ejemplo, era músico, tocaba en un trío La Rosa, tocaba el requinto y por ahí me fui incursionando en la música. Con ese ejemplo que uno ve en la casa, como que va cogiendo una flautica, una guitarra y poco a poco se va interesando como que para el sonido. Y como la música es inquietante. Cuando uno termina de practicar un instrumento, ya quiere ver cómo suena otro instrumento. A mí, por lo menos, me ha gustado el charango. Escuché la primera vez el charango por una emisora y me encantó. Entonces dije, no, ese instrumento lo voy a averiguar qué instrumento es que suena y pues cuando era niño y ahorrar para comprarlo. También conocí como el charango y comencé a ver pues como que la magia o las historias que hay detrás de un instrumento también como que me comenzó a interesar y creo que el aprendizaje de uno es para toda la vida, ¿no? Uno todos los días estamos aprendiendo, ¿no? De aquí de Jaime, pues de Pablito y otros compañeros que han pasado al lado de uno, les dejan muchos mensajes con la música y entonces uno entiende que la música también es de mucha paciencia y que no hay límites, sino que es muy como el mismo universo, pues tiene muchos sonidos. Tierra de lindos colores, tierra de paz y de amor, llamada la luna de Quindí, el valle de Sindoy. Y una de las cosas, me atrevo a decir, de que a mí me gustan mucho es comer. Es poder, digamos, cosechar, también sembrar. Si hablamos, digamos, algo que me gusta mucho es cosechar, sembrar también, ver cómo crecen las plantas y alimentarme de esas plantitas, porque siento que me nutren, me estoy conectando con ellas, así sea, digamos, que uno coge una plantica, uno dice, no, mentalmente yo le estoy pidiendo permiso, eso me enseñaron mis abuelos, ¿no? Porque es ir con respeto también, como todo, ¿no? A veces uno aprende en algunos lugares que el respeto únicamente debe darse entre personas, ¿no? Pero mis abuelos me enseñaron que las plantas también tienen su espíritu, ¿no? La música se ha convertido en una herramienta esencial para el ser humano. Y la música es que la primera herramienta donde penetra a cualquier cultura, a cualquier espacio, a cualquier territorio. Porque el sonido llega antes que la política o el conocimiento occidental. La música se difunde por el espacio, por el aire y a través de eso es que nosotros nos conectamos. También nos permite de alguna forma pues contar historias pues, principalmente para nosotros como pueblos nos permite, ¿no?, conservar historias detrás de esa música pues hay muchos mitos, leyendas
y nos ha permitido también como que entender primero pues nuestro territorio y de ahí poder entender también lo que hay fuera de nuestro territorio. También recuerdo que mis abuelos decían, uno se está alimentando de colores, uno cosecha, digamos, el maíz, hay unos colorcitos, ¿no? El frijol también acá tenemos, mi mamá ha ido cuidando también varias y nosotros también intercambiando tenemos unas 14 variedades también de solo de poroto, ¿no? El frijol. Y empezamos el aguacimba que le digo que hay, o sea, si nosotros nos pusiéramos a ver cada planta que tenemos en nuestra chagra, o sea, somos ricos también en raíces alimenticias. Nosotros, así con nuestra banda, que se llama Runacam, empezamos integrando al principio música de otras regiones, de otros pueblos indígenas, como para la ejecución de los instrumentos. Y luego vimos la necesidad de sacar, de investigar nuestra propia música y pues tratar de sacarla a nuestro estilo, al estilo de la banda de Runacam. Siempre pues hemos intentado de conservar lo propio, ¿no? Entender desde de lo que hay dentro de nuestro territorio y son melodías muy importantes porque nos recuerda de dónde venimos. Pero sin embargo, pues creo que como la música llega por todos lados, en especial pues igual que nosotros, hay otros pueblos que se han dedicado también a eso, a conservar sus raíces y de alguna forma pues han llegado aquí al Valle de Sibundoy y nosotros pues nos hemos formado también de esas influencias, ¿no? Música que ha nacido de como que la integración de pueblos, como en el caso de nosotros, ¿no? Runacam, pues Jaimito, que es del pueblo Inga y pues que yo pertenezco al pueblo Kamsha, pero como que unir dos pueblos que han tenido historias, hemos resistido, entonces, y es un solo lenguaje, ¿no? Y mis abuelos decían, nos hablaban de espiritualidad, nos hablaban de otros planos también, del plano, digamos, del Ucupacha, de abajo, ¿no? Del inframundo, o nos hablaban del Hanapacha, el universo, ¿no? Que está ahí, o del, digamos, también la energía que tiene la Pachamama, ¿sí? El espíritu que vive ahí. Y para mí, digamos, ¿por qué también cuidar todo esto? Porque siento que me conecta con la vida, siento que puedo sentir si me conecto con la tierra, si siembro, si cosecho, me conecto. La soberanía para nosotros es cuidar nuestros alimentos y cuidar nuestra salud, estar pendientes de todo lo que nos rodea. Y hoy en día, pues, esta soberanía nos preocupa mucho, ¿no? Porque nosotros tenemos las conocidas semillas criollas, las semillas nativas. O sea, desde esa parte que cuidamos y comemos, pues está bien, ¿no? Pero a veces nos preocupa porque solamente hablando de Quindicocha o hoy en día el Valle de Sibundoy, como la tierra es tan fértil, han llegado otras personas también acá y están trayendo, digamos, otras semillas. Después de que se dio el TLC, ya se llegó la entrada de multinacionales, ¿no?
música es una expresión, ¿no?, de los pueblos. Dentro de los pueblos hay problemáticas, hay penas, hay dolores. Dentro de la música de los pueblos, generalmente en la parte andina, la música es muy triste, ¿sí? Pero son ritmos alegres, pero dentro de esos ritmos hay tristezas. En el caso de nuestra comunidad, se quiere también a través de la música expresar las problemáticas, ¿sí? Por ejemplo, el idioma, ¿sí? Es una problemática que es muy amplia, ¿sí? Es muy amplia porque se acaba un idioma, se acaba pues un pueblo, un conocimiento. Entonces, la música también se la trata de rescatar el idioma con palabras así antiquísimas que se han perdido para volverlas a este momento. Creo que también cuentan momentos importantes, ¿no?, de nuestras vidas. Por ejemplo, casi siempre está vinculado al tema de la tierra, ¿no?, de la madre tierra. Y, por ejemplo, cuando hacen la cosecha, por ejemplo, del maíz, entonces pues se cuentan que ahí nacieron melodías que ofrendaban a ese momento, ¿no?, de agradecer que la tierra pues te da sus frutos. Y entonces con el maíz pues creo que es un alimento muy sagrado porque pues de ahí se saca pues la chicha, saca pues las mismas en sus envueltos, la villana, ¿sí?, el mote, que es muy tradicional en esta región. Hace podría decir unos 6 meses más o menos, que estuvieron haciendo una prueba de un maíz híbrido. Y en Colombia también, yo creo que ya comenzaron, no sé si algunos meses, unas pruebas de maíz híbrido que todavía no es comestible para los humanos. Y aún así estamos viendo que nos están contaminando. Hay un polen contaminado. Nosotros nos damos en la tarea, ¿no?, de cuidar, pero ya digamos ocurren cosas que no sé por qué a veces como humanos desde los laboratorios de modificación genética, digamos, le echan mano, viendo que esto es algo mucho más grande, ¿sí? Cuando empezamos a hablar acá, digamos, de lo complejo que es la chagra. Hay polinizadores que ellos hacen, el polen se está moviendo, hace parte también del aire. Incluso si respiramos, estamos posiblemente, ¿sí?, inhalando polen, ¿sí? Pero lo bonito también es que aún existen las chagras indígenas. Y si ustedes, digamos, recorren acá el Valle de Sibundoy, aún está la chagra indígena. Y estamos también desde acá pues resistiendo, también enseñando a las nuevas generaciones para que se interesen por consumir estos alimentos. Y es bien a veces difícil, ¿no?, como digamos el comercio a través de los medios de comunicación empiezan a llegar. O sea, productos y más productos, el sabor ya no es el mismo. La gente que nos visita acá dice, ya entendemos su resistencia, ¿no?, porque es el sabor que estamos defendiendo, es los colores, es nuestro alimento. Pues en esos tiempos creo que la música también está atravesando como un momento de experimentación, ¿no?, de creaciones, no sé si pueden ser fenómenos, pero que son pasajeros, ¿sí?, porque solamente por un momento llegan a sonar y lógicamente pues llegan a los jóvenes pues que hoy como que captan esos sonidos, ¿no? En cambio los sonidos que tratamos de conservar y de aprender de otros pueblos y mantenerlos vivos, pues ya pues creo que ha sido por años y ahí están, ¿sí?, se conservan en el tiempo, en el espacio, y precisamente en los momentos ceremoniales, el encuentro con las plantas sagradas, pues es donde se revive. Es como si los hubieran dejado en ese espacio y nosotros llegamos como que a alimentarnos, y eso pues creo que es para toda la vida. Tierra de lindos colores, tierra de paz y de amor, llamada la laguna de Quindís, el valle de Sibundoy. Y a
nosotros, por ejemplo, también una de las estrategias que estamos haciendo es con muchas mujeres de acá hacer los divichidos, ¿no? Que nos fortalecen también y nos fortalecen las familias. Es seguirnos encontrando en el diálogo, porque los niños están ahí. Es seguir haciendo esas actividades para que los niños sigan aprendiendo. Así la tarea es grande también, porque tenemos, como les digo, los medios de comunicación ahí y a los niños como que no, vengan acá, o tratar de llamarlos a sembrar. Sabemos hacer con algunas amigas de la vereda. A veces, digamos, ellos tienen la chagra muy enyerbada, que llamamos, y decimos, no, pues vamos a hacer el divichido. Nosotros nos vamos a ir a visitarlas allá, todas las mujeres, digamos, de estas familias, nos vamos allá a hacerle deshiervar. Podemos gastarnos un día lo que ya se puede gastar una semana, ¿sí? Entonces ya le trabajamos. Próximo fin de semana, digamos, ellas vienen acá a la casa, entonces deshiervamos. Y mientras tanto, uno de mujer cuando es así sembra muy, ¿cómo decirlo?, que se emociona con las plantas, dice, no, pues voy a coger una plantica aquí, dice, no, esta no la tengo, ¿no? ¿Será que me regalas un gajito de esta? Sí, y ya empezamos a intercambiar. O de esta semilla, de estas, llévatelas así, ¿no? Para que las siembres. Entonces empezamos a fortalecer la diversidad. Dentro de la música hay como un área que es la música espiritual. Entonces, dentro de las ceremonias así a través de la ayahuasca o plantas, otro tipo de plantas, la música es muy fundamental. Entonces se trata de rescatar ese sonido tradicional de las ceremonias también para así mismo alimentar el inconsciente o el pensamiento de la persona que está participando. El fuego para nosotros ha sido también muy importante dentro de nuestra tradición. En ese lugar, precisamente, la cocina es el lugar más abrigado de nuestra casa. Y recuerdo que mi mamá, pues antes ya nada de energía eléctrica, incluso con la velita, solamente el fuego encendido ahí en la cocina, donde es la conocida tulpa, ¿no? Donde está el fuego. Y ahí era el sitio de reunión donde se contaban las historias. O se estaba cocinando, pero estaban todos conversando, estaban todos abrigando la palabra también. Para cantarle a la vida y alegrar el corazón, Inga soy, con el pelo largo voy, con capizallo de colores, la cusma y el ciñito. La comida siempre ha sido como un punto de encuentro también en la cocina o como el fuego. La alimentación sabe mejor con la compañía de la música. Reneme, más que con agua, tantas país. De alguna forma, antiguamente siempre lo hicieron así. Se sentaban pues, y trataban de cocinar los alimentos, pero mientras se esperaba esa etapa, pues estaban los músicos, ¿no? Y estaban con sus flautas, estaban con el tambor y pues comenzaban con la chicha a como que a estar felices, ¿no? Porque realmente no todos los pueblos y en todos los lugares somos afortunados de tener este territorio pues, que nos ha brindado tantos alimentos.
¿qué hay dentro de la profundidad de un plato de sopa? ¿Sí? Hay una de dónde vino, ¿sí? Como que le puedo agradecer a la Pachamama, a la tierra, le agradezco a las personas. Hay diferentes, no, que esta sopa tiene zanahoria, ¿de dónde traerían la zanahoria? La papa, ¿de dónde será que vino? El choclo, que un cilantro picadito, ¿sí? ¿De dónde vino cada uno de esos alimentos? Empiezo a pensar en cada una de las personas que trajo esos alimentos para mí. Está justo frente a mí este plato. Agradezco todo eso. En esos tiempos, pues creo que en nuestros pueblos indígenas, pues creo que estamos pasando por épocas difíciles, pues de mucha violencia, y creo que en esos espacios, cuando uno se dedica a la parte como que de ofrendar, creo que pues de una forma pues tratamos de precisamente eso, ¿no? De ser agradecidos con la vida, de ser agradecidos por los alimentos, pues de ser agradecidos realmente porque pues pertenecemos a unos pueblos y somos como guardianes, ¿no? del territorio. A nosotros de pronto nos tocó luchar con la música, ¿sí? Y entonces creo que nosotros de esa forma estamos tratando de resistir, ¿no? De alguna forma pues nuestra música llega donde menos pensamos, ¿no? Y ella de pronto es como un grano de arena que se está floreciendo, y en algún momento pues nuestros hijos son los que van a cosechar, o algunos amigos, familiares. El contexto para nosotros en el futuro no es cambiar esta montaña, sino mantenerla viva. Incluso si queremos sembrarle más arbolitos, así como nos gusta encender el fuego con leña, nos gusta sembrar. Nos queremos mantener en lo mismo, sin perder las semillas, lo que tenemos acá, continuar sembrando, rescatando las semillas. Incluso si algunas, como le decía, se están perdiendo y hay pocas semillas, y conocimos de abuelos que digamos de edad más avanzada las están cuidando, queremos empezar a rescatarlas y seguir enseñando a los demás también, porque dentro de este lugar también como comunidades indígenas estamos trabajando la salud. Eso sí, invitamos también a los jóvenes, a las nuevas generaciones, que empiecen a hacer, digamos, a mostrar sus territorios, todas las creencias que hay, todo el conocimiento tradicional que tenemos, pero con harto respeto a la tierra. Que seamos como más cuidadosos, que empecemos a enseñar a las personas a sentir. Para mí es continuar sintiendo y cuidando la chagra, lo que viene.